Meil on kohal Samsungi 2018 aasta kõige olulisem uus telefon. Heidame pilgu peale. No nii, selline ta siis on. Samsung Galaxy S9. Uhi uus mudel Eestis. Ja see on tema suurem vend, Samsung Galaxy S9 Plus. Kuidagi tuttavad telefonid on ju, ma oleksin neid just kui kuskil varem näinud. Või oot, oli hoopis see äkki Samsung S9? See näeb täpselt samasugune välja, mul on asjad natukene sassis. Või äkki hoopis see oli S9 Plus, see suurem ja pisut kandilisem telefon. No näete, asi on selles, et mul on siin kõrvuti Samsungi 2017 ja 2018 aasta tippmudelid ja need on ära vahetamiseni sarnased. Asi saab ainult selgemaks siis, kui ma hakkan telefonide tagakülge vaatama. See on Samsung S8 ja te näete, et sõrmede lugeja on hoopis kaamera kõrval. Ja see on uus uuendus S9 puhul, kus sõrmede lugeja on nüüd hoopis kaamera all. Kuigi just kaamera sees peaks olema uue telefoni suurimad uuendused, siis muidu on ikka siin mõlemal telefonil samasugused 12 megapikselised kaamerad. Ja S8 ja S9 on aga välimused muidu täpselt nii sarnased, et kui teil näiteks oli varem S8 korpus või butler, siis sinna sisse mahub S9 ideaalselt ära. No kas see sõrmele uus paigutus on parem? S8 juhtus niimoodi, et kui ma hakkasin sõrmelega lugeja katsuma, siis võis minna käsi kaamera peale. Minu arust tundub, et uuel telefonil on see probleem täpselt samasugune. S9 plussi suurim eripära on nüüd see, et siin on kaks kaamerat taga. Ja Note 8 on muidugi erinev telefon kuju poolest, aga ometi Note 8 oli Samsungi eelmine kahe kaameraga telefon. Ja muide sõrmele lugeja asetus on siin samasugune. Et siis S9 plussil on see alla, Note 8 oli see külje peal. No selle 99 sekundiga jõudsin teha üle vaata, milline uus S9 plus välja näevad. Me vaatame pikemalt, mis on telefonide sisu suut edaspidi.